Apwoyo tutwal luditowa muyelle matek me weko ngol man ma pire tek pi Acholi ki lwak ducu. Nyera lanyera Nyera lanyero Grace Pamela aa ki Ongoro ki kunu an bene amine calo latela ento agaba mogo pud ogaba angeyo ni bitonge lok acel adek me acel. An atiyo ki dula pi jami kom gamente pi mwaka malac. Ka in imito ni icob peko ma tye ka diyo dano, myero inen ka ma lwit peko eno tye ki a ki iye. Wawinyo gire ni pekowa ocakke wa i kare pa British, ento gin ma dong omedo peko obedo lweny me wi mwaka pyeraryo kany. Nongo pire tek ni kikati ki cik me culo culo mugo pi jami muballe kany. Dyang keken aye pe orweny, anyimwa orweny, lonyowa orweny. Eni nongo cik aye romo konyowa kwede. Dul me roco paco myero ocwal dwan eni bot gamente. Me aryo, en aye ni kubbe ki gangi kwan ma malo. An atye calo lami ngec ki tam i rwom ma malo i University me Sacred Heart. Man university ma Gulu Archdiocese oyabo me konyo bene me roco paco. Nen pa university tye man tye me roco paco. Dong pire tek ni univaciti gitye ki kwec ki ripot bene dok gitye ki kero me timo kwec ki jami mogo ma tye ka timme, dano tye ka to i dyewor, ngo ma tye ka kelone. Pire tek ni wakubbe ki univaciti me timo kwec peko ma tye i acholi kany man konyowa wek wakati ki diro ma romo cobo pekowa.